No cześć, dzisiaj mam dla Was skrót filmiku, jak robię tort dla babci i dziadka. Jest to biszkopt z łyżką karobu i z łyżką kawy inki, czyli po prostu tak, żeby dodać kolor tak naprawdę, bo w smaku był taki zwykły, no taki troszkę inny niż zwykły, może tak to nazwę. I tutaj biszkopt po nocy w lodówce, wyciągnęłam go z rantu i przekroiłam na blaty. Dziurę, którą miałam jedną taką dużą w biszkopcie, zatkałam tą czapeczką, która mi została właśnie z cięcia biszkoptu. No i teraz sobie przygotowuję całą resztę, czyli wzięłam sobie śmietankę do 2 pojemniczków, ubiłam najpierw samą śmietanę z cukrem, później do jednej dodałam mleko w proszku, żeby po prostu nie myć tych końcówek miksera. Najpierw zrobiłam to jasne, wszystko co było jasne, czyli samą śmietankę, później śmietankę z mlekiem w proszku. I do śmietanki z mlekiem w proszku, bo chciałam zrobić taki mleczny smak, dodałam jeszcze łyżkę mąki kokosowej, żeby to mi na pewno się ładnie usztywniło, powiedzmy. Ale nie było czuć kokosa, także nie przejmujcie się. Do drugiej śmietanki dodałam po prostu rozpuszczoną kawę. Kawę rozpuszczalną, nie rozpuszczoną. I jak to już ubiłam, tutaj nie wiem czy widzicie, ale są jeszcze troszkę takie kawałeczki kawy, ale one się później ładnie rozpuściły. Także nie przejmujcie się i do tego dodałam startą czekoladę, żeby była taki krem stracciatella. Później wszystko sobie tutaj zaczęłam przekładać. Nasączyłam herbatą z taką aromatyzowaną herbatą, której smak w ogóle nie przypomina gorzkiej herbaty, ale tak, chciałam zobaczyć jaki będzie, czy będzie ten posmak czuć. Nie było czuć za bardzo. Także najpierw dodałam tą stracciatellę kawową, ten krem. No i następny biszkopt i później dodałam ten krem mleczny. No i tutaj niestety zapomniałam, że nie składam w rancie i będę potrzebowała troszkę śmietany do obłożenia, do tej tak zwanej warstwy okruszkowej. No i musiałam dać mniej do przełożenia. Także ta warstwa kremu jest nieco cieńsza, ale to nic nie przeszkodziło. Bo ten torcik to jest, nazwałam go torcik kawa z mlekiem, no bo jeden krem jest po prostu kawowy, drugi jest mleczny. Także zrobiłam sobie tą warstwę okruszkową. Zostało mi bardzo mało tej śmietanki niestety, więc to była taka bardzo delikatna warstwa. Tylko po to, żeby po prostu biszkopt nie wysechł za bardzo w lodówce. No i tak w lodówce to tak jeden dzień spokojnie sobie leżą. Teraz wzięłam ten torcik na jedną stronę deski, ponieważ zrobię z niego serduszko. No i właśnie w ten sposób robię to serduszko z okrągłego biszkoptu. I tutaj dobiłam sobie śmietanę i dodałam, żeby właśnie jeszcze raz była ta warstwa taka okruszkowa. No i teraz ten torcik po tej warstwie okruszkowej schowałam do zamrażarki. No i później chciałam zrobić cały taki szary ten torcik, no ale niestety śmietankę, którą miałam, zaczęła mi się ważyć, także w następnym filmiku pokażę Wam, jak wygląda właśnie śmietanka, która się waży. Niestety to jest chyba wina producenta śmietanki po prostu, bo miałam takie 3 śmietanki i każda z nich po prostu mi się zaczęła ważyć, więc nie mogłam za bardzo jej ubijać. Także zmieniłam troszkę koncepcję i po prostu zrobiłam taki marmurek, powiedzmy. Czyli jak widzicie, właśnie takie ślady jakby niewymieszanego barwnika, bo dokładnie to właśnie się stało. Nie chciałam za bardzo mieszać, żeby ona mi się po prostu nie zważyła całkowicie, bo to naprawdę dobrze nie wygląda. Także tutaj sobie wzięłam matę taką antypoślizgową, powiedzmy, bo mi się po prostu ślizgało. Tak, na tym talerzu obrotowym. Więc sobie wzięłam taką matę silikonową. No i tutaj sobie właśnie obkładam. No i zgarniam te brzegi. I dzień wcześniej zrobiłam sobie ganasz z gorzkiej czekolady, dosłownie 1 do 1. I zaraz zobaczycie, że będę go ubijać. Niestety, no nie polecam do ubijania, żeby wyciskać z worka, bo zaraz zobaczycie, jaki piękny wzór zrobię.
ponieważ ona po prostu bardzo szybko tężeje i worek mi się parę razy, znaczy nie worek, tylko tylka mi się po prostu zatkała, musiałam ją zmieniać, musiałam ją po prostu wykałaczką brać, ach, po prostu tyle zabawy. Także jak chcecie później ubijać ten ganasz, to proponuję zrobić albo z mlecznej czekolady, albo po prostu z dodatkiem masła, albo więcej śmietanki. Ok? Także tutaj zaraz zobaczycie. No i wybrałam sobie taką tylkę, taką do robienia koszyczka, czyli taką z takimi, tak jakby można też powiedzieć do robienia płotka. Czyli taką płaską z wypustkami, żeby było po prostu taki wzorek. I zrobiłam dosłownie kilka pociągnięć tą tylką i mi się całkowicie zapchała. Więc zmieniłam. O, to jest właśnie ta tylka. I później zmieniłam na taką okrągłą tylkę do pisania. Ale wtedy już ten ganasz mi się tak po prostu stwardniał, bo tak się po prostu schłodził w trakcie czekania, aż go użyję. Więc musiałam go troszkę podgrzać w mikrofali. Dosłownie na 10 sekund. Wymieszałam wszystko, no ale wiecie, jak się wymiesza coś płynnego z czymś, co jest już w sumie twarde, to powstają grudki. Musiałabym wszystko rozpuścić całkowicie, żeby to było bardzo gładkie. No także wtedy po prostu zrezygnowałam z mojego wspaniałego pomysłu i szłam dalej. Zmieniłam tylkę i jakoś to dalej poszło. Także zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji. Jak nawet Wam nie wyjdzie to, co chcecie zrobić w tym momencie, no to zawsze jest jakiś sposób. Chyba że macie już naprawdę taki wzór, który musicie zrobić z jakichś tam powodów, no to wtedy trzeba po prostu kombinować. Można albo jeszcze raz ubić śmietankę, albo dokupić śmietankę, albo coś takiego, ale pamiętajmy, żeby się zawsze przygotować do tego wcześniej. Chociażby mentalnie. Przygotujmy się mentalnie, że jeśli coś nie wyjdzie, to żeby mieć ten plan zapasowy. Plan B. No, więc tutaj sobie już robię to moje piękne drzewo. Muszę przyznać, że ten wzór mi się strasznie spodobał. Po prostu wpadłam na niego, o tak po prostu. Pomyślałam sobie, kurczę, tort dla babci i dziadka, czyli dla moich rodziców w sumie, ale ponieważ są już dziadkami, to dla babci i dziadka, na dzień babci i dziadka. Więc właśnie tak pomyślałam sobie, kurczę, to będzie drzewo. No i miałam zrobić na tym drzewie takie liście, no bo w sumie jest zima i patrzymy za okno i tam jest po prostu drzewo bez liści. No i wymyśliłam takie kolorowe a la kwiatko liście. O i zobaczcie, tutaj nakładam taką warstwę właśnie takich, no jak to wygląda? Taki pień 3D. No myślę, że naprawdę fajnie. Myślę, że fajnie, jak macie jakiś komentarz co do tego drzewa, dajcie znać. No ja uważam, że jest spoko. Jest fajnie. Efekt marmurka, tak jak widzicie, też mi się udał. Wyszedł. Tutaj jeszcze pogrubiam tą część dolną jakby tego drzewa. A gałęzie zostawiam takie raczej, te resztki gałęzi, te małe gałązki, raczej cienkie. No i tutaj jak ubijałam śmietankę, żeby otynkować, to sobie zostawiałam w dwie miseczki z... Ach, jeszcze wiadomość piszę, no tak. Także najpierw sobie trenuję gdzieś na boku, jak to będzie wyglądało. Tutaj trenowałam literkę A, bo można na dwa sposoby napisać literkę A. No i tutaj coś tam mi wyszło, coś nie wyszło. I tutaj to słowo kochamy wyszło mi tak pięknie i nie zauważyłam, że nie zmieści mi się słowo was. Czyli kochamy was. I tutaj mogłam w sumie te gałązki troszkę zebrać jakby, żeby były niżej. No ale tego nie zrobiłam. Ale mogłam. Także wiecie, no zawsze można coś wymyślić, jak
jak coś naprawić. Ok? Także nie poddawajmy się za bardzo, za szybko. Tylko po prostu się zastanówmy, jak można to naprawić. Albo zakryć. No i tak, tutaj ta śmietanka, ponieważ ona mi się strasznie zaczynała warzyć, więc jak dodawałam barwnika, no to już niestety było widać takie, no, niezbyt fajną teksturę tego kremu. No ale dlatego zrobiłam tak mało tych listków, tych kwiatuszków, listków, bo po prostu to wyglądało dosyć już, znaczy zaczynało, no dla mnie, bo ja wiem, jak wygląda śmietanka, która się rozwarstwia, no nie wszyscy to widzą. Nie było żadnych, nikt nic nie mówił, ale no, jak wiemy, jak coś wygląda, co nie tak powinno wyglądać, to jest inna troszkę bajka, nie? No i tutaj sobie zmieniałam tylki, miałam 3 takie tylki, gwiazdki, różne rozmiary i jakby wgłębienia te rowki takie. I tak, kolory sobie robiłam, najpierw sobie zrobiłam żółty, do żółtego dodałam czerwony i wyszedł mi taki pomarańczowy, ciemny. Później w drugiej miseczce z białym kremem dodałam sobie różowy, a do różowego dodałam sobie fioletowy. Żeby ten fiolet wyszedł ładny, bo do fioletu jak chcemy zrobić sam fiolet, to czasami wychodzi taki bardzo szarawy i taki nieładny. I tutaj już sobie robię troszkę brokatu jadalnego, pędzelkiem nakładam, po prostu jakby uderzam palcem o pędzelek i no i ten brokat mi tak fajnie leci, tak spada. Także myślę, że torcik jest naprawdę fajny, w smaku był też pyszny, dziadkom się podobał jak najbardziej, więc myślę, że fajna sprawa. No i wszystko jest w śmietance, także dla mnie to jest po prostu ekstra. Także sprawdźcie jeszcze pod filmikiem, mam darmowy e-book dla wszystkich, którzy się zapiszą, czyli co trzeba zrobić, żeby przed rozpoczęciem robienia tortu. Czyli jakie rzeczy, takie ciekawostki, typu na przykład, żeby nagrzać piekarnik, bo niektórzy tak myślą, że a dobrze, nagrzeje się piekarnik chwilę. No on się nie nagrzewa w chwilę. Także polecam sobie ściągnąć ten e-book. No, do zobaczonka, cześć, na razie, pa.